Christ, we shall now begin our third day novena to the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Please all rise as we sing the opening hymn. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mary, Mother of God and our Mother. Who was conceived without original sin. We all kneel. O Mary Immaculate, lily of purity, from the very first moment of your conception, you were filled with grace. I thank and adore the Most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor, and I prostrate myself before you to beg a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself, and I ask you to protect me against the dangers of body and soul, most especially from the temptations against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril if you would not protect me. I pledge to keep myself in a life of grace by imitating your virtues, and also through your glorious Immaculate Conception, I humbly implore you to grant me the special grace. Please mention your intention. Which I seek to obtain in this novena. Amen. Prayer for the third day. O Blessed Virgin, my intercessor and benefactress before the throne of God, now that the end of this novena is near, I implore and ask you that your most holy will be realized in my life. I truly repent all my sins, and I will confess them, all that I may become worthy of your graces, especially the grace to be with you in heaven forever. Through your intercession, O Mother, may I always obey the laws of God and of Mother Church, through Jesus Christ our Lord. Amen. O Mary conceived without sin, Pray for us who have recourse to you. final prayer. Let us pray. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that, as by the foreseen death of this, your Son, you did preserve her from all stain, so too you would permit us, purified through her intercession, to come unto you, through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, world without end. Amen. Please all rise as we sing Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray
Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Misan pa po may pabingin kaya katamungan. Kaniting banal kapag masusyan. Yabetala po ka rin kaya katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina, Reolita Galvan at Merla Mangalos. Paraking aldo ng Kebaitan Lala Reyes. Paraking special na intenciones daring St. Jude Tade's Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ruby Garcia Pamintuan, Mark Herald Dalay, Teresa Tapia, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Michael and Nida Urquico, at Mr. at Mrs. A.J. Gamboa. Paraking malagwang kapaldanan at kalagtasan dari Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Severina Limson Javier, Mario Pasion, Josephine Palafox, Emeline at Takaw Inoue, at ding sablang kapatagtang masakit. Paraking pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At paraking alangagang kapainuan daring kapatagtamong Miyang Ubie, Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pero Salinda Cailao, Ambrosio Pangilinan, Leslie Sichon, Jose Lakay, Mary Ann Olegario, Elio at Magdalena Madrid, Ambrosia Suba, Genesis Montano, Edgardo Miranda, at ding sablang kaladoking purgatorio at detangala ng makaganakapa karela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo, laban king COVID-19. Para king malawang kapaldanan daring kapatagtamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwada, ring kapatagtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaga ng frontliners. Si Claude Tapo, para king panalangin king Oratio Imperata. O mapamakadulo, ampuan mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit apa mangailangan mi. Adon mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kakamate na karing takalataw. Adon mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas. Kaniting sakit at inggawan dayti, e makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa.
Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainuan det ang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para kingikakayap ting sabla. At ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kakabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon, kilagyuning pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
Lawan niyo, ingginong kay akong Diyos, datang ya, kaya benong datang ding sabla ng banal. Kanita, mikaalang patlud ayaldo. Anding beto nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamungan, king lagi ng ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginuta mga Kristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiyagom ng banal na Espiritu, manatili asan ang parati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Kakaluguran, kay kataymikan da rin kay katamong pilupluban, ganakandalangin at sisyan ding sablata mong kasalanan. At aduan tamo, ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginong Jesus, di natangka ban pikasunduan me ing metong at metong kay kami. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginong Jesus, pakayapan mo laring sugat ning pamikasala at pamisagsagan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, mamilatan ka kingipa para kay kami. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapatao da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, bilalag mo ing kang kaligtasan ang gaking kapupusan ng yato. Masaya kesa ng manaya, king maligaya ng pangabayit Yesu Kristong kang anak at ginume, ing mabibiye at magari kambe mo, at ning banalay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Isaías. Nga nang sasabi ning kakatamong Diyos, pamatulan niyo la ring taong kanakong pinili. Pamatulan niyo la, pasiknangan niyo lalub ding memale ning Jerusalem. Sabyan niyo karela, king sobra-sobra na, ing kasakitan adelanan da, at mipatawara na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binyeko karela, ing metong asiwala, kukulisak na, isadyaye para king Ginoo, ing metong adalan, king kakewan. King disyerto, gawa kayong dalan a matulid, para king kekatamong Diyos. Ing balang lambak, tambakan niya, ing balang bundok at bundok-bundukan, patagan niya. Ding gurul-gurul, pantenla. Kanita ing ligaya na ning Ginoo, mi bulalagya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginoo mismo yang kaniti magsalita. Nga na ning metong asiwala, mamasyag ka, nano ing ipasyag ko, nga kung kinutang. Ibulalag mo kinging meto ketawan, may ngariyang dikot, at ing sablang legwana, kalupa ning sampaga, king marangle. Lalangi ing dikot, at malalanat lareng sampaga, potang tsupa na la ningangin, apapabal ning Ginoo. Wa mistulayang dikot ing tao, lalangi ing dikot, at malalanat lareng sampaga, dapot ing amano ning Diyos, manatiliya. Mukyat ka king mata sa bundok, o Jerusalem. Isalita mo ing maya pabalita. Isikan mo ing pamamanyaos mo, o Sion. Isalita mo ing maya abalita. Magsalita kang masikan, katatakot. Sabyan mo karing balening Huda, king ing karelang Diyos,
daratang ya. Ingginong Diyos, daratang ya, bang sumakop kambening upaya, daralanala ring taong kayang kinabos. Antiing pastol, ingatane ing kayang kawan, ding malating tupa, kaya lang tipunan, karing takdena, karina lakumunan. Ding gaindura, kaya lang tayran, king mitmong kaingatan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, talak pakibat po king dalit, ingginong kay katang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Ulitan tayo po. Ing Ginong kereng Diyos, daratang yang mitmong upaya. Dalit kayong bayong dalit king Ginoo, dalit ka king Ginoo o meto yato. Dalit kayo king Ginoo at puryanye, ihayagyo aldo-aldo, ing pamagligtas na kay katamo. Ingginong kay katang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Ing kayang kayo payan, karing sablang bansa, ipasyagyo, at ding makapagmula lang dapat na, karing sablang tao, karing sablang bansa, sabianyo, ing ginuariya, king mitmong katuliran, sablang tao, kaya lang ukuman. Ingginong kay katang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Bustan yang tumula ing banwa, bustan ning yato magsayaya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyukeya, bustan yung ding marangle at ding sablang tanamanda, tumulala, kanita ring sablang dutong ning kakewan, dalit laking tulara, potang datang ya ing Ginoo, bang mag-ari king yato. Ingginong kay katang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Pamahalano ring sablang tao, king alang pangangabiran, at king mitmong katuliran. Ingginong kay katang Diyos, daratang yang mitmong upaya. Talakad pa po ban parangalan ning Maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Itangan po, may kakeni o Ginoo, e kapay balam, patawaran mo ing kasalanan ng kekang balayan. Alleluia, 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 Alleluia. Ingginong manatili kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king Maya pabalita at panggang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, king pamalakyo, nanumo ing daptanan ning metong nga taong ating dinala na tupa at sakaya may lili ing metong karela. Lakwanala, ring siyam, apulot siyam, amanyabsiban king libis ning bundok, makoyang manintun, king tupang may lili. Potang ato pane, sasabihan ko kay kayo, may git ing tulana, kaniting metong nga tupa, kesa king tula na karing siya mapulot siyam, may lili. Makanyan mo naman, kabuding kaburyaning ipayong at syubanwa, kinging metong man karing mga lating deti, eya, malilili. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pa, bengi po kayo kayong sabla. Kutnan kayo po ing metong kaya kayong ngening sisimba. Tita Jo, inya pong Domingo ala kayo. Ne po? Ampoy Tito Roy, 7:30 ni ngapak,
panapanintunan ko la, uling balo ko, enoman po magmis, king misang Domingo. Linawe ke, king babo, Tita Jo, alayo karing choir, karing koro. Linawe king mister na, ketang permanent seat na karin, mawawalaya. Ingnisip ko na mo, pota mi kalakad la o mi kaabirya, inya alalo, pota atin lang pintalan ang maulaga para karela ngako. Baluyo, potang maulagaya, ing meto nga tao, bisakat ali, panintunan at panintunan me. Ale, atin pong meto nga lektor, keniking parokyata mo, pintala na ako, kay ba't malulam yung itsura? Among, pwede ko po ba kayong makausap? Sige po, ngako, among, magpapaalam na po sana ako sa pagiging lektor ko, nga na. Linawe ke, mataking mata, bakit po, nga ko kaya? Pero sa pagka-EMDC po, hindi naman po ako aalis, nga na. Kay ba't po, tepikan ke, nga ko kaya, amis da kakanyan, nga ko, king pamamasa mo, uling metong kakaring lectors, aburi kong mamasa, keniking kay katamong parokya, nga ko. Pero po rin respeto ko, itang desisyon na. Mas buri na siguro ing metong namo, EMDC namo. Misan akasabi ke po, ing misis na ning kakaluguran ko, ning kumpari ko, via messenger. Deti pong miyasawa, ining kabarkada ko, ang poing misis na, malapit lapu ka na ako. Eno po aliwa ka na ako. At kapatad na po, ing turing ko karelang adwa. Ing metong kareting adwa ng anak, adwarang anak, inaanake po. Deting anak da, anti ko nalamo rin pong anak, o ito yung turing ko karela. Nakupin po kaya kayo kasabi ke, ining misis na ning kakaluguran ko via messenger, nurse iya po, abroad. Kaso uling may ka-pandemic rugo, yung may yuli-yuli, iting kakaluguran ko. Kasabi kay messenger, nga ko po kaya, o mare koy, nga ko kaya, happy birthday, nga ko. Inyangakit kay po itsura, king messenger, may bugkong mas pakasalo, inyang akit kay lupa. Makalbag laring matana. Makalbag laring matana, ulining kikiyakya. Well, ay intindihan kayo po. Kitang panamdaman na king oras sa ita na po. She's longing for her family and she misses them so much. Kaburi na pong magbakasyon na pasa. Kaso, may kakaabirya mong may kakaabirya. Nengkay mag-flight ya, canceled daw ang flight. Nengkay naman po, masuspending flight. Nengkay po, alang flight. Dapat may yuli na last month pa. Hanggang ngayon nirugo, may yuli. Iting kakaluguran ko. Nga ko po kaya, ala ko rugong balong sabihan ke ka. Nga ko. Nune, sige, nga ko kaya, idalan mo na pinman king kiyak mo. Ing panamdaman mo. Uling balo ko, panapanintunan mo lang, ringanak mo, ing familia mo, nga ko kaya. Birthday mo, bukas sa lana yan, nga ko po. Miyuli ka rin king lugod na ni nga pong Gino, nga ko po kaya. Kay ba't nga narugong may kibat ka na ako, sigok-sigok kya pa. Wapin po among, panintunan ko lapin po, amis ko no po, nga naniting kakaluguran ko. Tutupo ne po. Potang panintunan me, pakamalan me. Potang panintunan me, kaluguran me. King mi pasyaga ebanghelyo po, may papasyag po kaniti ing lugod at pakamal na ning maya papastol. Nung nga pansinan nyo, milalarawan mi papasyag king pamamasa tamo, ing lugod na, ing pakamal na ning maya papastol karing tupa na. King makananong paralan tamo po akit iting lugod na, iting pakamal na, ning maya papastol king kay katamong pamamasa.
Likwano ring siyam, apulot siyam. Eme lili, eme wala, ban kanita panintunane itang me bating, ametong mo. Kutang tamo, metong yamo panintunan me pa. Ating kapang 99. Bakit? Uling importante ya kaya. Uling maulagaya kaya. Inya panapanintunane iti. Nano po ing mensahe na ning mipa sa ebanghelyo, king balang metong ngeni kaya katamo, simpliya mo po, ing puntuya pin ini, eme malyaring panintunan nung tunemeng kaluguran. Eme malyaring panintunan nung tunemeng pakamalan. Eme malyaring panintunan kasi kaluguran me. Eme palyaring panintunan uling pakamalan me. Baliyo po, karing pong business establishments po, karing malls, tayo po subukan munto, hanggang pandemic, karing lost and found section da. Manakit kang dakalagamit ka rin. Karakalagamit, pero edano pa panapanintunan pa rin kay batingan. Bakit? May kaduling alanong ulaga karela reta. May kaduling malatila mong bagye deta karela. Inyapin po, no importante, edano panintunan deti. Inya edano panintunan, uling alanang ulaga kareting kay batingan. Palagay ko po, marok kasinyalis na. Lawan nyo, marok asinyalis na potanging metong at alasawa nane panapanintunan ing asawa na. O tayo isipan, marok asinyalis na potang ikang talasawa muna panapanintunan ing mister mo o ing misis mo nung datang yaw, waliya o muli yaw, waliya. At marok mo rin pong sinyalis, potang ing metong apengari nanerugo panapanintunan ing anak na. Nung nano yung oras datang, muli, o muliya o ale. Itamongan sana po, ne po. Pakamalan tala sana po, ting baluta mong maulaga king biyeta mo. Pakamalan tala sana po ring baluta mong importante king panlimilubluban tamo. Inga pong ginupot ang mawawala ka. Inga pong ginupot ang malilili ka. O inga pong ginupot ang magwala ka. Panintunan at panintunana ka. Panenayan at panenayan ka. Bakit? Uling maulaga ka kaya. Uling importante ka kaya. Nung tunemeng pakamalan, nung tunemeng kaluguran, sigurado meng panenayan. Nung tunemeng pakamalan, nung tunemeng kaluguran, sigurado meng panintunan. Manugalita mo po sanang kalupanan ng maya papastol. Ne po, panintunan la ring mababating, panintunan la ring mawawala. Aliwa mo ring mawawala, maski na pa ring magwala. Talagad kangan pa. Ing Diyos, metong amanalipan o metong nga taong malupit. Nuneya, ing kay katamong ipa at kay katamong pastol. Ibuklat tala rin kay katamong puso kaya para king sablatang pamangailangan. Karing balang kaya doanan, ngayon pong maniga po, Ginu, pastulan me ing kay kang kawan. Ulitan niya po. Gino, pastulan me kaya kang kawan. Para king iglesia na ning Diyos, amanoknangan kaniting karinaning luwa. Agad na sanang dasan, ing ning bayong Jerusalem, ipanalangin taking Gino. Ginu, pastulan me ing kay kang kawan. Para karing sablang makawale karing salirirang bansa o pibale-bale, manakit lasanang simpatiya, at lugod nulaman ka rin mi biyebye, ipanalangin taking Gino. Ginu, pastulan me ing kay kang kawan. Para karing bihag, para karing matuwang mi payumburisan, para karing ulila, manakit lasanang makabuklat a pusong Kristiyano, ban mamatula at sumaup karela, ipanalangin taking Gino. Ginu, pastulan me ing kay kang kawan. Para kaya katamungan, makarakita sana king divinong tula, potang ating sisising palpikasala, ang magbalik alub king ipa, ipanalangin taking Gino. Ginu, pastulan me ing kay kang kawan.
Iabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan, daring familia ng Sardas at Luz Medina, Reo Lita Galvan at Imer Lamangalos. Para king anibersaryo ng kaibaita ng Lala Reyes. At para king espesyal ay intensyones daring St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ruby Garcia Pamintuan, Mark Herald Dalay, Teresa Tapia, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Michael at Nida Uruquico, at Mr. at Mrs. AJ Gamboa. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Severina Limson Javier, Mario Pasion, Josephine Palafox, Emeline at Takaw Inoue at ding sablang kapatadang masakit. At para king pamanantabi at proteksyon ng Banal Espiritu, king familia ng Ani Razon at king familia dari Antonio at Josefina Guevara. At para king alananggang kapainawanda, ring kapatad tamong mayango na bie, lalong-lalo na Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Fe Rosalinda Cailao, Ambrosio Pangilinan, Leslie Sichon, Jose Lakay, Marian Olegario, Elio at Magdalena Madrid, Ambrosia Suba, Genesis Montano, Edgardo Miranda, at ding sablang kaladwag in purgatorio, at detang ala ng makaganaka pakarela, ipanalangin tala, king Gino. Gino, pastulan ning kaya kangkawan, ngayon ipuadwan tayong sarilitang kapagnasan. O iba, saupan mo keng makibat at mamintuking siwala ning kay kaming pastul. Yesu Kristo ng anak mo at ginumi. Ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, ulining kay kang kayapan, ting kamay ting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ni gabun at pipagalaning tao para kay kami, magawang tinapay ning biya. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, ulining kay kang kayapan, ting kamay ting alak ay ang pangmikeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalaning tao para kay kami, magawang inumana ning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, ki kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O iba mimiglalang, mi pamatulan ka sana kapamilataning mapakumbaba mingayin at panalangin. Uli ning alaking merito, ban manigapu para king kaya kaming sarili, lubos king manalig king mapamakalulumong sao. Itingan puwaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen.
Inginu manatili ake kayo, at kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan dayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid, Tunepin karabat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kangalanganggat lubos mayupaya, kapamilata ng Jesucristong ginume. Inyang migpakumbabay may kisaut kay kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para kay kami ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni, panayan miya itang aldopo tangi Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita, maging kay kami yasanay itang kaligtasan na pengako na, angeni panenayan miking mitmong kasalbandayanan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit minggay kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngamingang sasabi. banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa, tingyato king kaya kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapala diyang daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ibay, kay banibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat yakeka, pira sune at binyene karing kaying disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikongan at kananya, iti ing kanakong katawan, amidaon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyaning kalis karing kaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran na ring kasalanan, dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang nebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ng panahon. Inyangin gaganakan miyo iba, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagam mo, kingi kamingan sanang mi sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kamingan ting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ing kay kaming Obispo, i Pasiano, ing kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganagan mula naman ding kabatad ming bepaynawan at manenayang subling miya, ading sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ading sablang santo, isan Judas Tadeo o kay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburiyan king keka baning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo kamenad kaya ipangbayupayang tuto, kagom ning banalay espiritu, mupuriyan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen.
Ngini po, ante mong anak ng inampun, ning kaya katamong malugod agino, maus tamong ngini kaya, karingamanong tiro na kaya katama. Ipamihat chupa noa, bisamban yung lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo. Ketiking yato at king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Ing kakanan mi ingaldo aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, kingaldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ring salami ke eka, anting pamamata wad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay, saul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasaupan ning kay kang pakalulo, parati kayong may kabus king kasalanan, at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimure, Ipakit ta po ngini, may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo. kapayapan po. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatong, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatong, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatong, ibiyen mo kaya kaming kapayapan. Niyo, ing kay katamong malugod a Ginoo Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos, sumilalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas niya ing amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Antipona para kimpamakinabang. Inginu tapat siya, iputong na yung korona na ning hustisya, karing sablang manaya, kingkeyang panyatang.
Alakad ko. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pepakanan mo kami king espiritual ng pamangan, niting sakramento ake kaming pekisuluan. King aldaw doming pamibiyebye, ituro mo kaya sana ban mabiyasa kayong matampang gumamit, karing sablang bagay kay tiking yato, at magnasa karing at tsubanwa. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginu manadili ake kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayupayang tuto, king lagyo ning iba, amponing anak, amponing banali Espiritu. Amen. Ing banalamisa may yari ne, umen ako nga ngeni king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos. Maya, pabingi po kaya kayo nun.